Ze Ôbiecków psińco. Niy chciołech popsować wōm piyrszego miesiōnca po nowym roku, tyż blank niy chciołech wlazować we harbołach we wasze noworoczne ôbiecki i bez tōż dopiyro dzisiej chciołbych porozprawiać ô takim kożdorocznym cufalu, ô kożdorocznych ôbieckach wnet wszyjskich ludzi. Medukuje, zastanowiōm sie, chopie, babo, co sam ôsmoli, co by sam ôsmoli, na co by sie wypnōńć we tym nowym roku. Niy byda kurzić, niy byda słepać gorzoły, niy byda zdrodzać baby, chopa, byda ściebować ze basiska, kej ino przetrowia gody. Znocie to, na zicher znocie i niy rozeście tak sie zarzykali, prowda? Jo razinku niczego latoś sie niy ôdrzykna, niy wrajża do fusdekli, ale rod chyntliwie pozbawia ludzkość poruch aufrygujōncych przywykōw. Noworoczne postanowienia fungujōm tak. Myślymy ô czymsik, co sprawiŏ nōm uciecha. I uzdōmy, co ustanymy to robić. Na tyn przikłŏd kurzynie, słepanie gorzoły abo ćkanie, wciepowanie do zgłodniałej gymby kożdy dziyń dołzy ôsolonego masła. Bez te ôdmŏwianie sie sztyjc poruch mało wtorych jeszcze ôstałych przijymności, uciechōw, mosz, chopie, nadzieja przedukrzić życie, coby poradzić przetrowić nadbytnie dekady we mankuliji i utropie i bydziesz, chopie, żałować, że miasto po lekuśku dwignōńć sie na ciepniōntym we hereszcie strzemięźliwości, niy słepołeś, niy słepałaś, niy kurzyłeś, niy kurzyłaś, niy ôbżyrołeś sie, niy ôbżyrałaś sie tym słonym masłym. Ustōń być, chopie, leniwy i nieszporkym, godosz se, a kej ze entuzjazmym srogim, kurzgalopym cowieka skozanego po wsze czasy na szmektne ćkanie ôzmokszonego papndekla sznurujesz, chopie, szczewiki do lotaniŏ, szpiksy, wiysz, iże tak by tak niy wydolisz i bydziesz czuł do sia abszmak za swoja lichota. Miasto dyć wyznoczać se lecy jake noworoczne, świōnteczne, geburstakowe postanowienia, czamu na szlak niy ôbrać se grōntu, dlŏ wtorego bydziesz, chopie, babo, sōm sia niynawidzieć bez nastympne 365 dnioszkōw. Uszporujesz, chopie, czasu, a dzierżyć sie tego bydzie lekszi. Abo idzie tyż postōmpić jak jo latoś. Wyznaczyć noworoczne postanowienia wszyjskim na świecie, krōm siebie. Chciołbych, coby cołko ludzkość za rozinku, na doczkaniu ustała robić to abo tamto, bo czyni to już moc dugo. Ludzie blank niy posuchajōm, ale to psińco, bo kej już uzdalichmy, postanowienia tak by tak kōńczōm sie na tym, iże sōm przesrane. No i już ci wybrołech richtig sroge zagrożenia, niy jakeś pinkle i duperszwance gatunku niysprawiedliwości społecznyj abo niytolerancji rasowyj. Same tego niy zweklujymy, podwiel niy przifurknōm jakeś Marsjany i niy kożōm nōm zrobić z tym ordnōng. Tōż tyż terozki moje noworoczne postanowienia dlŏ inkszych. Posłuchejcie. Ustōńcie wszyjske markirować, iże Doda, Elektroda abo jako Edyta Górniacka do kupy ze prziklamkniyntōm papndeklowymi pakietami Hankōm Mostowiakowōm sōm take ci niyskōńczōnie fascynirujōnce. To niy ma tak, iże jo na zicher niy poradza blank kapnōńć jejich w rzecy możno ôgrōmnōcnyj głymbi. Woża se, iże wszyjske trzi sōm piyrwszorzędnymi kōnclerkōma estrady, ze gryfnymi, dugimi szłapami i festelnie chyntliwymi śpiywkami, ale ôkrōm tego rzyknijcie mi, cōż wy tak po prowdzie w nich widzicie? No klar, to miłe, co we jawności fest szajbniynto Doda przepiyrŏ swoich wielbicieli, coby niy dali sie przimuszać i take tam belakwastry. Ale wrōz tyż zachyncŏ ich po koszcie pazurska, co tak prowdōm kożdy rozwoży, rōwnowoży te piyrsze. Przecań Doda, Górniacka, Mostowiacka, no, Kożuchowsko, mo to żodne tam boginki. A jeźli jejich grōntnym przesłanim je wiara we sia i chyrność z tego, iże sōm inksze, tōż przecań niy musicie ich wielbić ani kopirować. Dejcie im zwolo, coby dalszy śpiywali i niych tak już ôstanie na wieki wieków. Amen. Zachowejcie ruła, róbcie swoje, jeźli to mocie rady. Ludzie, politykery, kapelōnki, niy kożcie nōm, a ôsobliwie mie, być sztyjc i do ôstatka szczysnym. Terozki mōmy przikŏzany nōm taki ôbowiōnzek kusia, coby być szczysnymi. Krōm tego ôczekuje sie ôd nŏs, co bydymy to ciyngiym ôznojmiać wszyjskim naôbkoło. Rzeknijcie mi terozki, no, ôsobliwie młodzioki, fto miołby dzisiej ô powoga prziznać, iże rōz za kej, poniykedy czuje sie fest lichucnie i niyhersko i tym samym wyścierzić sie na jawne potympiynie? Ta wiara we nasz kōnszt do wygodzyniŏ, uszczynśliwiyniŏ samych siebie kryje sie aj za spōłczesnym fantym na pōnkcie zdrowiŏ. Bo przeca we dzisiejszych czasach, dyć ôczekuje sie ôd nŏs, iże bydymy ze cołkij siły szprajcować sie naszyj śmiertelności. Merkujymy już przeca, iże i jodło niy tajluje sie na szmekne i niyszmakowne, ale na zdrowe i niyzdrowe. Właściwŏ dieta mŏ piyrszynstwo przed szmeknōm warzōm, a genau i akuratnie napasowane porcyje sōm moc lepsze niźli niyregularne posiłki. Nasz kuchyniany tyż stŏwŏ sie japtycznōm toflōm, na kerej mierzi sie wiele fetu i wiela kaloryji nasze jodło, przi wtoryj sumiynnie społykōmy jodło, kere tak prowdōm je już ci ino medikamyntym. W tym reżimie wino szlukōmy niy skuli jego szmeku, ale coby zmocnić nasz układ krōnżyniŏ. Chlyb połnoziarnisty ćkōmy ino skuli tego, coby ulekszyć trowiynie, a knobloch zjŏdōmy dlŏ zdrowia. Podług tych wszyjskich mōndrokōw dzisiej kożdego potrza przed czymś retować. Przed nadciśniyniym, przed utrochōm ze bachorami, ze trowiyniym, laksyrōm abo tym sztopszajsym, przed rubniynciym, przibieraniym na basisku. Przeca sztyjc nōm tuplikujōm, co cowiek nigdy niy ma za tela szlang, ônakōw i zgyrny, dości sztramski. Nasze zdrowie mŏ już ci tyż, podług tych wszyjskich Wissenschaftlerōw, swoich cierpiyntnikōw, pijōnierōw, bohatyrzōw i świyntych. I wiycie, sami sie spōmniało, jak to kejsik żech już tuplikowoł, jak idzie rozeznŏwać ôd sia Poloka, Niymca lebo Amerykōna. Ano dejcie pozōr. Kej ftosik na drōdze napasztnie Amerykōna i rzeknie do niego: „How do you do?”, to tyn zarōzki luftuje zymbiska, lachnie sie i gŏdŏ: „Good, fine, all right, I'm feeling well”. Kej ftosik zaś sztopnie Niymca i sie go tyż spytŏ: „Wie geht es Ihnen?”, to taki Niymiec zarozki tyż gebis pokazuje i ze śmiychym rzōndzi: „Fein, gut, großartig, wohl, gesund und munter”. A kej tak nagabnōńć i zaszterować Poloka: „Co tam u ciebie, co słychać?”, tōż zarozki napocznie ôsprawiać, iże go zymbiska targajōm, mŏ platfus, klamfadry, plynckyrze, staro go ciyngiym nerwuje i świekra poradzi mu tak dopolić, coby mōg jōm na suchyj aście hangnōńć. Ku tymu jeszcze jego dziecka niy sōm usuchliwe, a we robocie majster dŏwoł mu nojgorszŏ robota i pies ôd tego ôszkliwca sōmsiada ciyngiym mu srŏ na jego sztrudekel. I wiycie, co jŏ wypokopiōł przi takij jeszcze już kejsik downij? Ano, skuli tego, coch mocka po świecie wandrowoł, moga rzeknōńć ô sia, iże je jakisik tam Europejczyk. A już zaś bez to, coch je Polok, musza być i wajała, i szkamrała. I kej tyż mie ftosik na drōdze napasztnie: „Ojgyn, co tam u cia, jak ci leci?”, wartko mu poradza ôdpedzieć: „Dziynki, chopie, corozki gorzij”. I tak nikej Niymiec abo Amerykōn, krōtko, znaczy kurz und byndig, i jak echt Polok, zdziebko żech pojamrowoł, prowda? No i na ôstatku. Ustōńcie do sto pierōnōw kryńcić i sztyjc pokazować we telewizyji te wszyjske ôszkliwe reklamy. Ludzie, i niy aufrygujcie mie bamōncyniym takim: „Zachowej ruła i rōb swoje”. Niy ma to nic do kupy ze ponaowsiakowym „rōb ta swoje”. No i na sōm ôstatek, ustōńcie kryńcić filmy ze tymi superbohatyrzōma, Iron Manōma, to było do porzōndku, tyn Iron Man bōł do porzōndku, Sztyrōch Pancernych abo Hansa Klossa szło jeszcze strzimać. Wszyjske tajle, jake, wszyjske zorty Jamesa Bonda, tego agynta 007, we wtorych grali take szauszpilery jak Sean Connery, Roger Moore, Timothy Dalton czy Pierce Brosnan, to tyż jeszcze ôd biedy szło strowić. Ale terozki blank już nōm niy potrza filmōw ô tych superbohatyrzach, a ôsobliwie tych festelnie egzaltyrowanych filmōw. Latoś już zaś wlazuje lajnwandy na ekrany nowy Mroczny Ritter. No możno nojskorzij we Ameryce, ale tyż hnetki u nos. Mianowanie Batmana Mrocznym Ritterym to deczko tak, kejby mianować papy Smerfa modrym patriarchōm. Żodnego na to niy nabierecie, niy wysznajdujecie. Ta dzieckowo geszichta ô milionerze, kery przeblyko sie za Fledermausa, takigo mantopierza, coby wyszczelać po pycholu przestympcōm. Żodyn ajnfachowy majorentny cowiek niy poradzi sie z nim rōwnać, co czyni cołko ta geszichta blank ajnfach nudno i doskwierno, chybaj że sie je bajtlym. We tym razinku cufalu mogōm festelnie radować te fragmynty, kej tyn Batman jeździ na swojim super motocyklu, a jego hewerynda, jego srogo kapa flotruje za nim jak majza na wiesna, a za tym już zaś wygłoszo pseudofilozoficzne ryjdy, jakoś ich mało słuszno podano na Kaspra i Hanswuszta super bezkurcyjo. Ojgyn z Pniokōw.